أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай рогӀехь долуш долу доӀа 99-гӀа ду. АллахӀ Дала кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай, кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсаман чохь гулдойла вай. ХӀокху доӀанехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: اللهم فقهني في الدين. اللهم علمني الكتاب والحكمة. ХӀокхо шиъ риваят, шиъ кепара далийнарг хьадалийна хӀокхо. اللهم فقهني في الدين бохург, хӀокху динехь болуш болу кхетам ло ахь со. ХӀокху динехь кхеташ ве ахь со. اللهم علمني الكتاب والحكمة аьлча, и Къуръанний суннат Ӏамаде ахь суна бохург ду. Хьикмат а, ша хьикмат, мудрость бохург ду. Делахь хӀара санна нусушкахь, аяташкахь я хьадисашкахь деача, иза дукха хьолехь суннат маьӀнехь лела, пайхамар хьадеана долуш долу суннат маьӀнехь. Ша хьикмат а мудрость ю, أي وضع الشيء في موضعه, хӀора хӀума шен-шен меттехь алар, шен-шен метте диллар, цунах хьикмат олу. هذا الدعاء, хӀара доӀа боху, мичара хьаэцна ду вай? Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏаббас бохуш, пайхамар девешин кӀант хилла, пайхамар сахьаби ву иза. Цуьнан, вай хьалха цкъа дийца а дийцина иза, цо пайхамара цуьнан дина долуш долу доӀанах ду хӀара. Муха аьлла цо? اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل аьлла. Я АллахӀ, динехь болуш болу кхетам ло ахь цуьнан, таъвила, Къуръан долуш долу тафсир ду, Къуръан довзар, Къуръанах болуш болу кхетам ло ахь цуьнан аьлла. Иштта кхечу лафзангахь, кхечу кепара, кхечу дешнашца аьлла меттиг ю цо цуьнан: اللهم علمه الكتاب والحكمة, вай вагехь ма-аллара. Цундела вай и шиъ вовшах а тухуш аьлча, дикар ду иза боху цо: اللهم علمني الكتاب والحكمة وفقهني في الدين аьлла. Я АллахӀ, Къуръан, суннат Ӏамадар ло ахь суна, иза динехь болуш болу кхетам ло ахь суна аьлла. Шархьехь اللهم علمه الكتاب бохучохь, и китаб, Къуръан Ӏамадар ло ахь суна бохуш волчу, Ӏамаде ахь суна бохург ду иза. Ӏамаде ахь бохург вайна мотт ца деза, ومن يتق الله يعلمهم الله аьлла ду-кх. Делах кхоьруш волчунна Дала Ӏамор ду аьлла. И Ӏамаде ахь бохуш со чохь вижина а Ӏаш, ас деш хӀума а доцуш, сайн доху чай молуш, я АллахӀ, Ӏамаде ахь суна бохуш, бохург дац иза. Делахь и дин Ӏамо, цунах и аьтто бе ахь сан, цунах болуш болу кхетам ло ахь, со айса цу тӀехь къахьоьгучарах ве ахь со бохург ду иза. Со до вижина а Ӏаш Ӏамош дац иза. اللهم علمه الكتاب, كتاب الله, Делан Къуръан ду иза. اللهم علمه الكتاب бохучо, اللهم علمني الكتاب бохучо хӀун чу лоцу хьуна аьлча, хьо и Ӏилма Ӏамадарехь АллахӀ Далега хьайна аьтто бар боьхуш ву хьо, аьтто боьхуш ву хьо. И Ӏилма Ӏамадар уггар деза хӀумаш, Дала дукха деза лакхара некъашах лекха некъ бу иза боху цо. ХӀунда Делан Элчано аьлла дера бу-кх: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Шух гӀолийнарг Къуръан шена Ӏама а дина, иза Къуръан чу дуккха Ӏилма догӀу, нахана Ӏамош верг ву хьуна аьлла. Вай де Къуръан хьалаьцча, и Къуръан дешаш вай Ӏамош вай дацахь, иза цу юкъадогӀуш ду, шух гӀолийнарг и Къуръан Ӏама а дина, юха кхечунна а дӀаӀамош верг ву хьуна аьлла. Ал-хьикмат, вай ма-аллара, ас-сунна набавийя, пайхамар суннатах олуш ду вай хӀокхахь. اللهم فقهني في الدين, хӀо динехь болуш болу кхетам, фикъхӀ бохуш дерг Ӏарби маттахь фахӀм ду, фахӀм, кхетам бу иза. Делахь беа кхетам бац иза. И хаа а хиъ, динехь болуш болу хьайн хьукам, цхьа ахькамаш, правовой решенеш, дукха хьаягӀа а хууш, иштта болуш болу кхетам бу иза, юха цуьнца Ӏамал еш волуш. массо а хӀума АллахӀ Дала тасбихь деш ю, хӀунда аьлча хӀокху аятехь: «وإن من شيء إلا يسبح بحمده», бах. Цхьа а хӀума ма дац хьуна Дала кхоьллинчух Дала тасбихь деш бай. «ولكن لا تفقهون تسبيحهم». Шу цара деш долу тасбихьах ца кхета-кх аьлла. ХӀунда аьлча вай адамаш ду, вайна вай вовшийн дерг кхета. Хьайбанаш долуш долу хӀума вайна ца хаьа. «إنه كان حليما غفورا». Ай, фикъхӀ бохург معرفة الأحكام الشرعية ду боху, шарӀехь долуш долу хьукмаш довзар. Дала вайга хӀун боху, Дала вайга хӀун ма де боху, Дала хьанал хӀун дина, Дала хьарам хӀун ца дина. И санна долуш долу хӀума довзар ду и боху фикъхӀ бохург. «وكيفية الاستنباط منها في الكتاب والسنة». Къуръан чура, Делан Элчан хьадисера, суннатера, ицце долуш долу хьукм хьадаккха хаар ду боху цо фикъхӀ бохург. Пайхамар хӀокху хьадисехь: «ويبين النبي», боху, пайхамар вайна билгалдоккху: «أهمية الفقه في الدين», и динехь болуш болу кхетам коьрта хилар. «وأن من رزقه الله تعالى الفقه في الدين», хӀокху динехь Дала кхетам беллаш волчунна, «نال محبته التي هي أعظم المحبات وأعلاها». Далла ша везаре кхаьчча и боху. АллахӀ Далла везачунна везачарах ду иза. ХӀунда? Мичара дели вайн? ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху дера: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀ Дала шен лайна дика лаахь, динехь болуш болу кхетам лур бу цунна аьлла. Цхьана Ӏеламстага хӀокху хьадисан мафхӀум, мафхӀум бохург, вай муьлхха Къуръан аят хуьлийла иза, я хьадис хуьлийла иза, цуьнан далалаташ, иза аято я хьадисо вай тӀенисдеш долу хӀумашха, усулул фикъхӀ бохуш Ӏилмангахь дуккха агӀо ю, масийтта агӀо ю цуьнан. Масалан, далилул Ӏибарат ю, далилул ишарат ю. Ӏибарат ша текст юкъахь деанарг ду, ишарат иза тексто вайна еш йолу ишар ю. Стен тӀе нисдо цо вай бохург. Иштта мантӀукъул насс ю, мантӀукъун насс ю вай, мафхӀумун насс ю вай. МантӀукъа и ша и текст юкъахь дерг ду, мафхӀума цуьнах болуш болу кхетам бу. ХӀинца мантӀукъ хӀун ю хӀокхунна аьлча, динехь кхетам ло ахь бохург ду, я Далла дика лиъча, динехь кхеташ хуьлу и бохург, дика ца лаахь, кхеташ ца хуьлу и бохург ма хуьлий иза, тӀаккха мафхӀум цуьнан, мафхӀумул мухалафа олу цунах. Ша мафхӀум бохуш долуш долу хӀума кхетам бу-кх, понятие. وهذا يدل على أن من لم يفقهه في دينه لم يرد به خيرا. Я динехь нагахь санна, хӀара дин цуьнан дойуш вацахь, хӀара дин хӀун хууш вацахь, бусулба динца долуш долу хӀума цхьа а цуьнан кхетам бацахь, и стагана дика ца лиъна-кх Дала аьлла кхета деза вай хӀокхунах боху тӀаккха. كما أن من أراد به خيرا, иштта хӀокху хьадисо вайга бохуш дерг, Дала дика лаахь, динехь болуш болу кхетам лур бу цунна боху. Дала иза динехь кхетачарах дойла вай. КхидӀа дохуш долуш долу дуӀа доцу ду, деха дац иза. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. ХӀара Абу Бакаран пайхамар Ӏамийнарг ду. Абу Бакар пайхамар сахьаби ву, пайхамар доттагӀа ву. Уггар гӀоле волуш волу сахьабешах сахьаби ву иза. ХӀара санна долуш долу хӀума Абу Бакарера дер ду аьлча, гена ду иза. ХӀетте Абу Бакарна Ӏамийна-кх Делан Элчано, муха Ӏамийна: اللهم, я АллахӀ, إني أعوذ بك, со хьоьца ларло-кх, أن أشرك بك, хьоьца накъост лацарх, وأنا أعلم, сайна хаа хууш. وأستغفرك, ас хьоьга гечдар доьху, لما لا أعلم, ас ца хууш динчунна. Ца хууш ас нагахь санна хьоьца накъост лаьцна, ас ширк динехь, ширк язычество ю, уггар даккхий къиношах доккха ду иза, доккха ду иза, зулам ду иза. Дала лардойла вай массо а иза, хӀунда аьлча вай ша дерриге Дела цхьаъ ван дезаш ду. Хаа хууш ас и хӀума дарх ларло со, ца хууш динчунна гечдар доьху ала, аьлла-кх Абу Бакаре. И Ӏамийна-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакарна. ХӀунда аьлча ширк доккха зулам дуй, мичара дери вайна аьлча, Лукъман сурат чохь боху: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Лукъман, Лукъманул Хьаким олуш вайн массарна вуьйцуш хезна иза, шен кӀантана хьехам бечу хенахь цо: «يا بني, хӀай сан жима кӀант, لا تشرك بالله, Делаца накъост ма лацалахьане, إن الشرك لظلم عظيم, баккъала тӀе чӀагӀдеш аьлла, кхахьдарла, баккъала и Делаца накъост лацар доккха зулам ду хьуна иза аьлла. И муха зулам ду аьлча, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Аллах хӀара кхечу аятехь деана ду. Дала сурат Ниса чохь шеца ширк динчунна ца гечдо Дала боху. Ца гечдо бохург, и ширк царна Далла дуьхьал вахча бохург ду. Амма хӀокху дуьнен чохь вай тоба дахь, вай динчунна дохко а девлла вай тоба дахь, массо а къа дог гечдеш Аллах Дала. إن الله يغفر الذنوب جميعا аьлла сурат Зумар чохь. إن الله هو الغفور الرحيم аьлла. Баккъала и Дела массо а къиношна гечдеш. Вай тоба дича ду иза. Амма хӀара къа вайгахь да долуш, вай Далла дуьхьал долахь, والعياذ بالله, Дала лардойла вай. ХӀара ширк гечдийр дац вайна Делаца накъост лацар. Амма диснарг ша дерриге шен луучунна гечдийр ду боху Аллах Дала. Мел даккхий къинош далахь уьш. Аллах Дала лардойла вай массо а вочу къинах. Иштта хӀара доӀа Ӏамийна вайна Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, Дала лардойла вай ша реза воцуш долуш долу хӀуманах, Дала диканца бекхам бойла.